Non fai punto perché ce l'abbiamo noi, giusto il tuo? Cioè tu è il nostro, non abbiamo il tuo Vai, portiamola alla base Eh Che cosa stai facendo? Ma dai, cazzo di Buddha Ma come cazzo hai fatto a sapere che ero qua dietro, scusa? Per sicurezza Eh, non so Porco Dio No, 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 cazzo Spero che tu sia ancora vivo Porco Dio, questo è immortale Stavo sparando, ecco Ah, finisce Eh dai, cazzo Ma non vale, ti ho sparato 60 colpi Non puoi non morire, no Ti ho fatto Ti ho sparato 5 colpi Tra la testa e il toraccio E non sei morto Non sento più Eh, che cazzo No, è impossibile Vabbè Ti ho fatto? Eh, sei troppo forte Bisogna Oppure ti facciamo giocare come una manistola Anche ti posso usare Va bene ragazzo Allora vi saluto Ciao ciao Bella lì Ciao ciao Ciao, bello È bello questa movita qua Devo solo Ritenderci un po' mano Ciao Allora Dove cazzo eri? Ma dai